Good morning everyone. Kaham no tongbai de hinwi kha khlaio, ang bo kaham no tongo. Ani vlog kwtalo tehe haino hai lamsogo. Tini hinkhe ang bai songo no hoite vlog khaina chengkha. Tamo hinmale nok ni hoite vlog khaimaliya, doi phaimani gunui watwi wana kiri. Yango phaikha hwnkhe satung se nuk tongsio, satung pajak. Hinkhe chwng bongoro phai sokphaikha. Hinkhe 10ta baji khe thanai, tabuk to 9ta sigo. Chwng dati phaikha tini. Hinkhe nongno phunuknai, choya sak nai tongni ani vlog no. Tang hai chagulo. Maisa nayo. Jul the da. Ni birthday thangma, ni bai ni birthday thangma bahai wngkha. Ha? Cake rok chakha. Mai chanai tongo bo khai taksi school thangna bagwi. Bupha bai. Ai sobai. Tamni o dress wng tongsa. Busubar phano bongno dress wngwi tongdi. Bongni dress sopaiya khongkhe green colour. Tamo andra gundra. Hai tamo khasa. O ma, Agartala thangma durbol. Nok boda Agartala thangma muti khe bisna kwlai bisa gari. Tabuk hwnkhe thaichuk chadi hinwi tongkha, thaichuk gas chainai gena bongni fridge bising thaichuk dajak kho, thaichuk mun tongkha kho bong aro. Nok rogo bo thaichuk ma se hwnkhe. Tamo? Sagani. Tamo? Tamo mai cha? Thepung bwchwlwi, tini Brihaspatibar niramis. Chainai. Ang bagwi na ating tok chehera rok. Thaichuk chainai gena. Iko thaichuk mo de. O, khukjak se bwlala. Wow, nahani bwswk maya khai. Khugwi yaphai ready khaijak. Tak chana hinwi se. Tak ha da nangjak mo. Haya. Kosok. Tak thaichuk chanai. Sujak da. Sujak akon da, kun thai ya. Ko bothi. Help sagana. Thaichuk chana nai tongo. Mo tam khaibai kha no. Bisima rogo dagal bai iko thaichuk. PAN card o tongo. Chaini ang sida. Tasty, tasty. Bini school dress rogo nangbai de. Bua thana ma thigya. Chaini di bo. Bono no gamsa kaisa goi diga de thanai totra o. Adi o kalai nai. Bahari khai ma chak. Totra phang do. Instagram. Tamo sitra nangjak haila. Abo kosongni kosi kalai sai man bo sai abo. Kothoka. Tamo. Ha. Chabai de. Hokmani kwtwi kwtwi. Mango. Aha, chawo. Mema. Chini nogo thaichuk rok kwrwi. Ate buino nogo rwkha thar ma sao. Mo kosong. Ulo. Babu non tiffin dai hon thaichuk. Babu chikon chikon kha. Oh, chikon chikon piece. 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 Te bono buthum lai phai, buthum lai. Buthum lai hayo? Buthum lai hayo? Buthum lai phaio. Hingke ta talang di. Buthum lai hingke. Waisa pul se. Cake mo thaisa. Nomo ta ala di thaisa. Ang chabo. Pul no. Talang mai. Kat khai gede. Kat khai gede. Ni ya bai. Chana phurka phere nung thangku. Haino tongphuru khe friend wngya. Nukha. Ma. Ani friend se ano, ano Aswk sai tongo school o chana phuru khe satro rok. Bini friend rok friend wng thangbai kho bini school ni borok rok. Abo. Bwsa bai kha borok kok pai kho. Oh, ma, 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 ma. Mama. Khoto chadi ko. Khoto chadi. Thothoko. Tasty na? Tasty. Tasty, tasty. Tasty pop. Mau. Pas dole mai. Mau. Nwng buino phuru tangwi, wngo, sorry, hamkha. Buino nukhe tei hamkha ni. Tangla. Na kat khai diba. Ang logi soya diba. Thalai nang kha ta kha ready wng laijak. Thalaina ready wng kha ta kha. Sitra hoko. Kabai de lokti rok. A san bo ma san tamo. Yang na hade. Moni ni school da? Bini school. Rok thepajak. Tini bono puila. Nwng tinta se dati phaikhe.